сара ажәа ҳәа иахьада дунеихаан еизарак исықәымгылаӡац. Сара арантәи сааит, 71 шықәса рзыҳәан. Каждый 10 шықәса цыԥхьаӡа ақырҭцәеи ҳареи ҳаиҿагылоит. Ижәдыруеит, абра Верхни Шыра хыхь абымба иалхны авата ҟарҵоит ҳәа алиниақәа рыманы иаауаз шаҟа ақәԥара цоз. Тҟәарчал абарит аҵхра азыҳәан азауад аргылара ианаҿыз ижәдыруеит ргәы иҭақәаз. Уигь зегьы иахьсырхәыз ҳаԥсуаа роуп, ҳаҷкәынцәа роуп, зхы ақәызҵаз роуп. Усҟан идмырҟаҵеит. Ари жәытәнатә аахыс иаҿуп. Ақырҭцәа ҳакәын иҿы, иахьа ҳахьи, иахьа аԥсуаа ҳара ҳаиҿагылеит. Еиҿагылақәада? Еибашьызи Москва иқәтәан иаази? Аԥара арҳара иаҿуи? Ари хьымӡӷыдароуп, ари ламысдароуп. Уара ҳхәыҷқәа, иахьа шаҟаҩ рхәыҷқәа рыманы частный уаҭахқәа рҟны иҩнои, аԥара шәо, астудентцәа шаҟаҩ иҩнои? Рабацәа ҭахеит, ранацәа ҭахеит. Ираҳҭеи? Акымзар акы. Иахьа ҳазҿу ииашоуп. Ари идыргылоит аҩнқәа, апартаменты ҳәа изҿу идыргылааит ҳәа ҳҳәоит, аха индырхода? Иаҭагьы ақырҭцәа аагны, уара саҭамыз, абра ҳнышәынҭрақәа жәбахьоума, абра аибашьра ашьҭахь шаҟа ыҟоу? 50 ҽкныч иаақәхын, аусцәа ндырхо иалагоит убрагь. Ариза ҳаԥсуаа ҳабацо ҳара, уара? Ҳхы абакылаҳго? Ҳазҿу закәи, уара, дасу рхы иҭашәааит, уажәы аԥсуаа ҳанеиқәшәа, ҳаиҿагыланы аибашьра ҳаҿу ҳалагома? Саҭамыз идуӡӡаны, сақәшаҳаҭым, иаанкылатәуп, уаҳа акгьы шәасҳәом.